Su'mi'ya Hayilu Harqa yaamameemmo. Yaw Wondo Gennetete woradi Wehe Sooyyaamu qawale saadate ogeessaati. Teyo noonke dinye garinni kalaa Diidamo Hamarihu yinanniwa saadate ceo hiitto assineenti woyyaabbeyo haassoontinni xaqqa'mine woyyaabbeyo widira ha'nanni doogoontinni wolu woradirano ikko wolu akkawaawira danchu garinni tamaarsiinsayi saadate jiro hiitto assine babbaxxitino haasso karsiinse ka'ne xaqqa'minanniro iso ronseemmo daafiraantinni kalaa Diidamo Hamari widira ha'neemmo teyo. Keere galloye kalaa Diid. Keereholla galatu Magano illo. Salaame galtinoye. Salaamete. Fayyotel. Fayyote. Hiittoote? Mesaati. Keero. Keereholla. Kalaa Diid tenne qaxadhinummo qaxaro garinni qixxaabbe nootto? Yaw teyo sette qaxadhinummo barri jammare ani yaw qixxaawe agare xa kawiichinni roodese mindeenna ti'i ka'aanni mide qixxeesseenna hakkira marre la''ate xa qixxaaweeti noommohu ani. Kalaa Diid yaw danchaho dancha gede qixxeessootto tenne yinummo garinnina xa haassote dananna mitte mittenta haassote dana hiitto assine xaqqa'minanniro mittenka gamba assine hiitto assine mummurranniro leellisha dandaattonke? Yaw gibirinnu baalemoyinke ogeessu tenne settunni qaxadhinummonkunni techora yaw dangeemmo yitaroottohunni ani yaw aantoteeti mideemmoti qixxaawe agadhe noommo. Aanto tenneeti haassote mideemmoti. Laankihu dammo billawu konneeti tee zoone saare tattaase woy murmure mitte asse woreemmohu. Saakkihu qoshaashu kisaakki gede shara koye jalaa kareeti isi aanaati murmure woreemmohu. Shoolki meeshsha yaw kunni haqqichu aanaati katakkate kae murmure shoole hatteenni woreemmohu. Haasso mitte gamba assena ingidi ontihu yaw ganda koyeeti tee murmuroommo haasso axxaqaalaye isira wore mitte paancho asse karsiise kae woreenna kunniraati yaw lalu ita jammarannohu mitte qaraxafummo ka'aanniiti kuyira worrayi. Yaw lalu manno hasiissannoti wo'munku ayinatu ayinatu noohu xa kowiicho lalu mannooti yinayiti tini xa ingide dismoodemete yinannite. Tini yaw lanki meeshsho qolte tini dashote yinannite. Iseno karsineetilla yaw mitte worrannihu. Tenne kay roodesete yinayi tini roodesete. Iseno karsinella mitte murrayi. Tenne kay zoone saarete yinayi. Iseno mitteella qaraxanfe worranni. Tenne alfa alfaho yinayi. Togo assine wo'manka mitte murmurre katakkante gandu kuyira karsine worreennaati yaw lalu xaqqa'mannohu. Kalaa Diid oottoe xawishshira lowonta asse galaxxeemmohena xa kayinni koye xawisittoe xawishshi garinni yaw onte haassote danaati kuloottoehuna insano yaw elefante, roodesenna dasho labbawore kuri mitte kuloottoena kuri xa saadate haasso ammaxaaxa'ne woy woyyaabbeyo gibirinnu yaanno garinni xaqqa'mate kuri ikkiyo yite hedatto? Yaw xa tini wona yinayi gede yaw tini wo'manti xa yaw mindoonniti ikkitawo yinoyitera di''ikkitawo. Ku'u xa mikinatum wixeenna dargahono kuni hakku xa taswaanisuno uurre no. Shiimalla yaw mule wixoommo daafira isono dikarsoommo. Gootimeeluno diillino wixeennaati noohu gateenni. Kuni kayinni xa wona yinoonnihura laabi yinannihu lalu atarino wixame noona diillino teyoora. Techo kayinni kuni ontu ayinati iillino wixeenna iillinohuna xa iso minde ku'u kayinni wixame noohu hidatete iillaa wote koye wo'manka mitteenni paanchi assine ka'ne worreennaati itannohuna xaara kayi diillinonsa. Kalaa Diidde oottoe xawishshira lowonta asse galaxxeemmohena, xa kayi koye wona yittore gateyori noo gedeeti assite kuloottoehuna, lowo haasso gatteyo gede atewa iilliteyookki gede assite kuloottoena, xa kayi koye shiqqeyoreenti hiitto assineentinni saadate mummurre itinsanniroontinni xawise kulattoe? Ee, leellisheemmohe. Xa konne yawu katakkantayi wote koye shara karre qoshaashu kisaakki gede balanxe koye karreemmo. Koye karrummo gedenaanniiti yawu haratte giddo shole. Yawu koye shara karrummo ka'aanni xa koye haqqicho iima katakkanteemmoha worre xa yawu jammarrammoraati looso haasso yawu ayinatu shiqinshoommona xa jammarrammoraati. Wona zoone saareeti yawu katakatoommotina tini alfaho alfu qaxxale shiimu shiimu karsiisanni karseeti muraa noommohu mitto ayinate calla ikkaakki gede wona roodese kaoommo. Xa tini dashote dashooti karse muraa noommohu. Tini ingidi dismoodemete xayiseno karseeti muraa noommohu. Kalaa Diidde oottoe xawishshira lowonta asseeti galaxxeemmohena, xa koye albankeenni raasitayi noottohu lowo geeshsha danchahona, kayi ikkona xa qixxeessitayi noottohu mitte sayiraati. Mitte sayiraantinni haassote ayinati koye xa onteho la"ayi noommohuna, mitte mittonka dana haassote dana hiissiteeti gamba assite woy mitte sayira ikka afatto malakka mayinniiti? Yawu hayilu wona ayirradu gibirinninke baalemmoyi xa'minohura ani yawu mitte saaraati xaqqa'meemmohu. Mitte saa koye ganda wonshinanniha alfa alfa haa'nannihu mitte haantonni baqqa lame biqu hatto assineeti. Waagisi wudde ikkino daafira xa koyeno iillinokki daafira lame hanqafo tenne calla haa'nayi lame biqo haa'nihu ka'aanni konne dammo zoonete saare hatto assine hanqanfe ka'ne lame tenneta hojjano seeda daafira qaraxxanfe katakkante ganda wonshinayi daafira tee lame haa'nanni. Tenne dammo roodese kowiicho yawo qaete naggite noo daafira wole haassonni ise roortaa daafira isiha tenne lame hanqafo haareemmo naggi asse dashono yawo hattoonni tenne lame hanqafo likkanya mallassanya haareemmo. Tenne dammo disimoodeme ise lowo qarra diafidhawo huxxu zuurira heedhawo daafira lowo chiggireno abbitayikki daafira isetano tenne lame hanqafo haareeti mure kae wo'munkunni paanche asse karsiise yawo gandaho wonshe hattooteeti xaqqa'meemmohu. Hayilu yawo xa konne wonaanku katakkante murmurroommoha xa mitte assine addabaalanqe karsiinse ka'neeti gana raa worrayihuna wo'manka mitte karsiinseeti yawo togo assine gandaho worrayi hee'noommo. Kuyi giddooti lalu yawo itaahu. Yawo lalo'ya kunne ayinatinniiti maggaweemmohu barra yawo unansa sagalensa togo assineeti ko ayinati maggabbanninsa. Kalaa Diidde oottoe xawishshira lowonta asse galaxxeemmona xa kayinni mitte xa'mo xa'mate hasireemmoti nooena hattino maati lawihe xa tee tamaxaaxxantino saada woy mitteenni gamba assite addi addi haayisso karsite saadate uuttona uyitanno xiqime maati? Kayi mitte mittente dashono addinni, elefaanteno addinni, roodeseno addinni, alfalfano addi uyiniha ikkirontinni qarra abbaari maati? Ani xa yawo tee mannu maahooti xaqqamtaahu calla tunge agurrirono calla gede assine gati abbinoyi gede hojja hojja zirzirete uune agurrirono ma ikkitanno yoottohura ikkannori yawo alba tungayihu albita landooti hatti xa kuni xa faranjete lali tee mannu itiro xaqimeetise maati ado ledeaho andanya uminsarano gambe ikkaho hulettenya wona 10 leetiro 9 leetiro xuudhinanniro ado ledeeti ado cimmare ledaho tee itiro manno tamaxaaxxantinota tenne uninsaro mitte karsiinsoyita uniro paanchi assinayihu xa mittichu tini roodese umise roodese afidhino viitamine wolu afirara hoogara chaalaho hattenne kayinni qayyanxe unayi wote wo'munkuti mitte higgaa wote lalohono ado leddanno insara maqeensarano danchaho dammo xissote yinayiri diamadaansa kuyi daafiraati haasso unanninsahu laanki meeshshiti dammo qaxxitawunu koye maxxanne aa hoongiro anfi gedi shonkorano gati abbine tungiro haasichono kowi mindoye gari mitticho calla tungiro xiqime diheedhawo ado umose qannasaa bayire heedhansa daafira tininna hatti mitte dikkitawo kuyi daafiraati haasso mannote maxxanne unannihu. Ishi Kalaa Diidde xano mitte xa'mo lede xa'meemmohena yawu xa tee qixxeessinoommo haasso woy tamaxaaxxantinota itinseemmo saada hiikkuriiti? Hiikkurira bande itinsummorooti tirfaamma ikka dandiineemmohu? Xa'meemmoheti xano mitte maati xa haasso qixxeessinoommohu mitte ayineteeti xa tamaxaaxxantino mennootina xa uyinoommohu hawarronni soodo geeshsha woy soodo hawarro geeshsha uyineemmohu te haassootiho wole haassono hasiissannonke? Xa'moottoehura soodinni xa tenne haasso ittanno lali hiikkoyeti yoottohura yaa ado ledaa daafira dancha woricho qalantaa daafira woricho dancha qalanturo danchu kormira massiniro zirriya qayyarte hadhaa daafira wodhuwatenna kormaho baqqa lalo xaqqaa kormira teetinseemmo maxxannomo manna. Laankiti dammo soodonni hawarro geeshsha tenne haassolla itaanso wole itaa yaattotera soodo wona ganda sase uuneeti ka'noonnihu azzagaajja'ne xa tee dammo barraati lendoyensahu soodo ititi xa itte tiittoro akkawaawete haasooti worreemmo alba noonketa tenne xa kayinni mindoommota qayyaxantinota tikkilanya manna uuna hee'noommohu kasaateteeti te'enne soodo itino akkawaawete haasso. Diidde oottoe maabiraariya lowonta asse galaxxeemmohe wondo gennetete giwirinni su'minni lowonta asse galaxxeemmohe. Eshi anino galaxxeemmohehu wondo gennetete woradinni yawu giwirinnu borro mini dagge ka'e koye silxana uute anerano ikko hizbeteno maabiraariya sayissenna hizbeno tataqqame ikkitinohura aneno lowota asse galaxxeemmo. Keeru hosie. Keerunni salaamete. Ishi yawu Kalaa Diiddamo wateho gamba yineentinni yawu saadate menno lainohunni rosichooti adhinoommohu hiitto assineentinni akkawaawete haassonna woyyaabbeyo zirriyaanti karsiinse woyyaabbeyo mirte abbatenna woyyaabbeyo aqixaaci widira ha'neemmo gede hiitto assineentinni haassonke xaqqama hasiissino loworeeti astamaare sainonkehuna koye ikkeyo daafira xa kayinni ninkewinni agarranniricho assa hasiissannonkeri maati? Yawu noonke arso addere wo'manti koye isi tomokkirote gede asse shiqishinkeha woy isi astamarsiisinkeha kawiicho gamba yineenti la'nummonte gede wolewano ikko noonke arso addere wo'manti koye gamba yiteentinni hiitto assine saadate maanno saadate danansano ikko saadate adote mirte ledate hasiissannonke haasso wona gallatsinte gede ontete haassote aanateeti gallatsiyohu roodese dasho gallatsiyonke gootumaalano hattoo gallatsiyo elefante giraaseno no koye wo'manka mitte gamba assine karsiinseenti uunummo ikkikiroontinni umikkiha adonke rai umise kaffitenyu lexxitawo laanki meeshsho kayi afidheemmo wodha umise koye ittanno wote sewunnetese manchu qaaqqi gedeentinni kee'mite lophitawo. Sayikkimeeshshu kayinni koye xa woraamu woyyaayo zirriyaantinni qalama gede assate hakkoye woraamira aateno ikko woyyaayo assa ikkiyo daafiraantinni wole akkawaaweno koye ninke xa kawiicho isi gillesewe leellishunke wole akkawaaweno tenne huneetinni danchu gari adhite sokka adhiteentinni horo siraatu xaqqa'mitanno siraatu loosidhanno gede sokka'ya kawaa saaseemmo uyitinohura galatteemmo.